Ecche je tumi Mongol Sutro sunila, prarthona gocchede olode, Bhante vipatti patibhaya, Bhante bipodottun apodottun rokka obatte. Sabba sompotti siddhiya, sompottir moddhe olode loukik sompotti ebong lokuttor sompotti, dibabotte sompotti. Sabba sompotti hoye sinone? Dibabotte sompotti. Loukik sompotti olode sochorachor mok, po, gari, bari, ghor, dor, jaga, jobin, ei somosto jinissani bekkanore hotte loukik sompotti. Aro niguj gurinei, dole gurinei bhango gele magen, dan, sil, bhabona, iyeni olode loukik sompotti. Loukik bese iyeni dan, sil, bhabona, punyo kormo gorede. Lokuttor sompotti olode nirban sompotti. Supadishes, onupadishes, ei dibabotte nirbanor jekke tui obiggota obe, upolobdhi guri paribe, ei se dibabotte diyen jinis olode nirban sompotti hoye Buddho. Aro badi guri hodo gele magen olode nirban sompotti olode sil, samadhi, progga tui jodi obbej gorotte oi, olode lokuttor sompotti hoye. Lokuttorot somebeg oide, margo pholot somebeg oide. Sittun no jei ejo ami. Ejo haja haja agi, jatte sada dokke gurinei ami ebo berer madit. Ei se sado hodani hobonge ami. Ami sitturot class-ot no udi ejo de. Loukik sompottir moddhe bostu sompotti, chitto sompotti, poti grahok sompotti, ei tin babotte sompotti hoda hoye Buddho. Setturodon ojenei. Bade gurinei hobatte semme olode ghor dor, mok po, gari bari, jaga jobin, ei somosto jinissani bhog gotto gele magen otit, otit jibonot, iho jibonot tor punyo paramita lagibo. Punyo paramita loi iho jinganit ghor dor, mok po, gari bari, jaga jobin, ei somosto jinissani dole tui bhog guribede. Hono manje sidu hoito bitto nei gurinei. Hono tore tossari no dibak. Ek dagi jaga loi haba habi goronne nonei. Tar mane tattun phol nei de. Se jagagan bhog guribe. Ek dagi mokkoyo maramari haba habi goronne nonei. Tar mane te moge boi suge gurinei hebatte tar punyo paramita nei de. Ek dagi poloyo maramari goronne nonei. Hakke sogo pani de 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 noi ni. Sigon thagode borat gurinei mori jan noi di. Nonei? Ei hotte te jodi sedokke sompotti bhog guribette jodi otit, otit jingani jodi punyo phol no paide oi, te honodin bhog guri no paribo. Bhog gotto gele magen iho jinganiyanot do punyo paramita, otit, otit jingani do punyo paramita hamakkai gurinei lage. Tui bicche ja no ja, siyen lagiboyo lagibo. Ihokal porokal tui bicche ja no ja lagibo siyen. Sedokke sompotti bhog gotto gele magen hi dorkar? Mor hoda ejette ekkunu. Main dorkaran ojette olode basic. Jeni nahi nitto bitti lage, ei se babotte basic-ani, dhormo related jinissani, paribarik related jinissani tor hamakkai dorkar basic-ani. Te basic padagan ulle sei ami ekkunu. Hi age amar hojore bojore? Basic padagan olode dole gurinei ulle do gele magen. Jemon, somoy ekkan olode amar hub guruttopurno. Hiyenne somoy ekkan amar hub guruttopurno, jemon tomare dole gurinei bangi dong. Ek gurobo je guro age, ek guro somoyot jodi te jodi building-o sinde gorede oi, te no paribo. Te somoy nei. Somoy no oi ejo tar. Ek. E ta gorot je ekko buro gurinei age. Hana saredi thei thei je mude, olon salot je thei thei mudegoi. E se burobo je age, te judi ikkunu judi ghor giriti sinde gorede oi, mokko loi ghor giriti gorana, building tulonagan judi sinde gorede oi, no obo. Hiya? Somoy nei de. Hittey? Somoyan tare honotto beli jeye gudi. Sette somoy nei tar. Te ikkunu har somoy bhante? Somoyan jodi tui jodi sinocchi oi, somoyan tottei. Ar somoyan jodi tui jodi no sinocchi oi, somoyan tottei noi. Hatte saje ruk saje, saje ruk saje gurinei giritti guri hana gunottei. Sen hanye hoda bhante? Hi saje ruk saje, saje ruk saje? He hanye hoda? Ar sanye de hoda de. Hiya? Karonan olode tui judi boyoj thakke solat, boyoj agede solat, bana judi tui judi ulo logo gurine bere bere judi thacche oi, tui edokke sompotti bani no paribe do. Seno hoda bad de. Boyoj thakke solat judi tui judi bana hara oye judi thacche oi, enenye sompotti guri no paribe do. Boyoj thakke solat judi bana judi hi ei milebo ole monot no pore, o milebo ole monot no pore, etale ole por pagol, otale ole por pagol, edokke por pagol guri guri judi tui judi tor jinghaniyan pelacche oi, seyo no paribe do sompotti banei. Seniyo hoda bad de. Boyoj thakke sola judi tui judi bana judi nesa jinis heye gurine judi to ada jinghani judi tui judi pelacche oi, sokke tui balet hengorine obe. Sale bhante, sale somoyan hokke? Somoyan ejatte solat tor je mok loyoj, ghor gitti tangeyoj, sakkettun dhorine tottun onubhob gorana olode, o, mui do mok loyong, buro oyong ar, mui do gabur noi. Onyo gabucche dokke gurine mui sul sat maje poleyo 7000 hebara gurine mui sedok gurine bagei di gurine thei no parim ar. Mottun mok age. Mottun mo mokko hi hobo, mottun po obak, ji obak, mottun ekkan daitto bari jeyegoi ar ikkunu. Ekko ugure dibe daitto oyegoi ar. Ekku dibettun hoibe daitto oi pang, iyot hono nischit nei. Ei se karone sittun dhurine judi tui judi mui ekko girihopoti, honna goror malik ekkan. Iyen judi tui judi onubhob gurine judi nijjo mojim onusare, somoyo onusare gurine judi pabo jinissani judi tui judi iri docche oi, sekkettun dhurine tui jurut, jurut, jurut udibe de. Tore hono jone ro mani no pariba. Be somoyo judi tui judi nana ekkan sinde gorocche oi, tor heyeyo no dibo, boyojeyo no dibo, hissu unnoti oi no paribi. Udonni sola judi tui judi je hono ekkan judi tui sinde gorocche oi, sinde danda locche oi, se goro poribarigot din din hotte jimit jimit gore para, sedok gurinei unnoti oi paron. Ei hoda hobatte sangotte olode mui iyen. Poribarik ghor somoyo onusare gurinei to hatiyar tatiyar iyeni bekkani surrender o puribo de. Hi? Ek olode prani hotta gorana, siyen surrender o puribo. Dui olode mije hoda hona, nesa jinis no hana, takkara loi, tenga loi jua hara helana, por pagol gorana, ei somosto pabisari, durasari hamani ekkore surrender onei oi judi tui judi Buddho poribejor onusare gurinei judi hono sitto elomelo nei gurinei judi tui judi giritti jinghani judi tangacche oi, tui pat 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 gurinei udi jebe goi ar. Hoi ni hodagan? E? Ikku tumi so, je burobo te thei thei mudi mudi berar, se burobo te judi dol ghor, ekkan building judi sinde gorede oi, ta udo pebo ni? Boyos jeye goi dibo, somoy jeye goi di senotte. Se somoyan judi tomar judi polegi, tumi hi algada oba hobor po? Senotte hub somoyanore, somoy sene se, somoy onusare gurinei tomar somoyan dol dol podot hamet lage lage tumi judi poriborton ode oi, seyo salo raksa guniba. Salo raksa guniba de. Bujile hodagan? Salo raksa guniba de. O, iyen mor hi olo? Edokke gurinei tinji dor guri purinei puri sekke tumi guniba de. O, iyen mor hi olo, mor hi olo gurinei gonibade. Ei potta no hoba, somoy agede solat, tumi poriborton o. Tumi sugi hele muiyo punyo obo mor. Tumi sugi guri hole muiyo sugi. Tumi judi dugi gurinei judi jinghani gongode oi, mui setto bej dugi gurinei gongem. Ecche je 7-8 din, 4-5-6 din tumi hiyongot thelagoi. Neyalsi gurinei mui jettur pare time-an nigilenei tomare Buddhor upodessani dong. Setto dena binimoyeyo tumi judi 1 inchi pojjonto tumi judi poriborton no ode oi, tomar sukkan hudu age sale ekka hode? Suk aja hudu age? Nei do. Bar bar bujongor mui tomare. Bar bar bujongor. Bujje manjore judi bujene judi no sinonne oi bujonagan, no bujje gane ebong bujje gane, dogane bodaj bodaj hobal se se ladi marede. Hub hobordar, pore no potto para, age bage soro. Toma ghor giritti tumi judi sor no gorode oi, toma ghor giritti onyo jone, hono jone sor gori no dibekki. Se sidi nijere nije bipottani tangi anana. Bipot manye no dedon do, nije anette. Hiya, hitte nije anette? Poriborton o, poriborton o, nesa jinis no heyo, nesa jinis no heyo, omongol oi, iyeni bicche no jenei ekkore puro ajabode mottani, romani, suragani, hojjigani, ajab ber habene habe gorot tulolidi. Seni loi tomar mongol or ni? Mongol no or do seni loi. Haje seni loi jekke ei jabot mongol no or, je bade duk, se bade duk, jabode nak, tabode sigon, aro bej mui din din alang oide. Iyen judi tui judi sondego onubhob guri parocche oi, tahole ecche hoite tui sotorko gurinei thak. Roji roti benne bille dibi diba tenga poje hameni hame mok puloi sigunnoi henok gurinei mui suge gurinei hem tem gongem, iyen dol sobon sajo. Toma sobon tumi judi no sajele magen, toma sobonani hono jone tomare saje no dibekki. Sigon sagon posaba agon, sigunore judi tumi judi hono lega pora gyan bigyan sigebatte judi tumi podokkep no lode oi, tenga poje jigun tumi hameba, sigun judi dole save judi no gorode oi, opobiye gurinei judi pelogoi di oi, sokke toma posabagunore hengurinei honna tomare lega sige dibogi? Somoy ebo age, somoyan ebo tomare bacche bacche age. Jokke nahi somoyan jebogoi, sokke tumi ar somoyan tanini honodin no pebar. Senotte siti lok, puranyo lok, hotto tomare seniye duk dibo, iyen nije onubhob gorona. Tumi judi poriborton ode oi, gai gai toma mukkun poriborton obak. Nege moge hoda batta dora docche gurinei judi tumi judi ade badale hiyongot jode oi, mongol do. Sen na ajol main kolyankari. Iye judi bana nijo alobo nije hurile no obo do. E do bana tui nijo alobo tui hucchochchoi di. Jeyot soromon oyochchoi, Buddhor hodani sunyochchoi, bej bala, ekkunu bucche guri age. Hintu to mokko do inni kangkal. Tui jeni bucchochchoi seni hono tui ekku tare bak di no paribi ar. Senotte mui hodung sangotte hamakkai ekko sottigare kolyankari manuj judi ole nege moge song guri hiyongot jeinei je dan dhormo punyo kormo gore goi di. Dhormo hoda sune de. Bappo jemen pobore ekko piring peleyo dabanagan ole bak gurinei har. Ei hotte thik todrup bhabe nege mogeyo ekkan punyo ham bagabagi gurinei gorede, pela pille gurinei no gorede. Ju hodagan hodo gele magen. Ecche agi helle nei, homole muri hono thik nei. Har jibon hubot age, hono siyen thik nei. Sei solat judi tumi judi bana ei hengorong hangarang jinissani loi judi pagolong na dorong gurinei solon piron guri judi thagode oi, edokke ghor, ei je edokke obosta gurinei agoj, te seni honna somori dibogi? Te sitti lok, poranyo lok, Jeye, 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 age luo haje, ettun duri jottodur sombhob totodur poriborton o. Jotokkon bhabe tumi poriborton o, sotokkon tomare no sinibak manye. Jokke tumi poriborton oba, dol dol hoda hoba, dol jukti jukto hoda hoba, sekke te tomare sinena arambo guribakke. Sokke tomare dagibak. Buccho do hodagan? Te otto satto huttun tai? Poribortonottun tai di. Tui judi poriborton ocche oi, otto satto jo gai gai ebo tor. Hono tenga poije obabe no or karone. Te je dur pare jodo dur sombhob nege muge suge santiye bojobas gurine ho to. Bar bar hong mui, jidu jedun sat hong, jodo sat hong, olode nege muge ekota age, mane sot dhormogan age. Nege muge ekota nei, mane sot dhormogan nei, sot sugo nei, santiyo nei. Ei se karone nege mugor hoto nekkor bul obo, mokkoi map gora puribo, mokkor bul obo, nekkoi map gora puribo. Uboyor map jona gora guri gurine judi tumi judi ade ade dora docche nege muge judi hode tode oi, tomatteyo uttom mongol obode, mottei noi. Ittun bare ar guribette nei ar. Te aro ekkan. Sochorachor amone judi sedokke jagat iye oleyo mane onubhob gora jai, mane bojong onubhob gora jai. Ekkan upoma dongotte olode, hodar hodar tattun dibe ji agon. Iyen udahoron dongotte. Ekko jire judi hoj penei, ekko jire judi hoj no pacche oi, se jibe jittun jibe hoj pai, sibe do hujiye thebo. Hintu arekko ji jekke tui hoj no pebe, sokke te monanot dao debo. Ah, baba more hoj no pai, mama hoj no pai. Mo jinghani hengori bajim. Edokke gurinei te nitto sinte tebo, sinte guribo. Guro oi taleyo tattuno bibek age, achar bebohare hobor panne bap ma unor. More hoj pan na no pan, gom pan na no pan, hudur pujjonto more meye gotton, hanat danat, ei somosto jinissani seni loi onubhob guri paronne. 10টা 45 মিনিট। Se sate jettur pare jotodur sombhob ekko bap oi tele, ekko ma oi tele, ei agachchano dokke, ei pittimiyano dokke, ei sanano dokke gurinei bekkunore somotullo gurinei je belane por de alokito der. Ekko bap ma oi tele bek posabagun sedokke gurinei ojol nijol no gurinei hoj pabi gurinei somotullo gora pore, iyen ma bapore de. Iben olode bap ma unor noitik daitto. Te thik sinikke gurinei olode nege mugeyo sedokke gurinei somotullo gurinei mokkore nekkore hoj pabi gurinei habore tabore de. Hudu ar jeba, iyo guriba ar. Tomare tumi judi hoj pabi nei gurinei judi thagode oi, manuj ajeba. Tomare tumi hoj pabi gurinei thago. Somoyan aji no jok, somoyan tidobor tok, tumiyo sugi gurinei bojobas goro. Motte solat aji raji gurinei muri paro para. Te ja hok, ecche je tumi edokke punyo kormo ayojon gurinei hi hobo sutro sunila, pinudan gurila. Bar bar edokke punyo ham sobone dego. Nei alsi gurinei sobone dego, holi nei gurinei sobone dego. Aro mui edokke gurinei punyo ham gurim, edokke gurinei sobone dego, sobon sajo tumi. Sokke tumi toma monanot ohongkar neye, hutteri neye, hingse neye gurinei judi muri jei parode oi, tumi birat punyor podot, sorgo podot dabito oi pariba. Sotte bejar lamba suguro hoda no honne hoi. Ecche je upodessani de gelo, sei upodessani judi tumi judi maninei solode oi, edokke joggo pujo no lagibo ar. Ei upodessani judi maninei judi tumi solode oi, edokke pujo ekko pujo loiyo sreshto pujo obo tomar. Ar di tin polla pujo no lagibo ar. Bana punyo ham guri gele olo. Dan, sil, bhabona, punyo ham guri gele obo. Ei senide ajol pujo hoyede Buddho. Se anye pujo, se anye pujo punyo loi hotte, iyo halode suk pai, moron haleyo suk pai. Iyo halode santi pai, Moronar poro aro santi gurinei manuccho hule jonme paregi. Manuj olode punyoban. Ami punyo gottong. Manuj olode punyoban onei oi punyor podot aro bobissotode firi ebatte sob somoi, sob somoi nijere nije prerona ragenei, utsaho ragenei guribatte chesta gorana. Te senotte bejar lamba suguro hoda no honei oi, iddur porjonto Buddhor upodesan tomare hoi dinedi bekkune suge thago, bekkune mongole thago, din din ei ghor giriti unnoti ok. Purnima san jedokke gurine por oi, sedokke gurine toma ghore dore por oi udok. Ei ashirbad gurinei sabbe satta sukhita hontu honei oi Buddhor upodesan iyot oi dujei dilo.